Делан кхел муьлххачу хӀуманна хьокъехь муха хуьлуш ду иза? ХӀокху диъ декъехула чекхдолуш ду-кх и хуьлуш долу муьлхха хӀума. И хуьлуш долу муьлхха хӀума АллахӀана хууш дара хьуна иза азаллехь дуьйна. Цул тӀаьхьа стигланаш, латта кхоллале 50 000 шо хьалха АллахӀа яздина, охьадиллира хьуна и Лавхьул-Махьфуз чу. Цул тӀаьхьа хӀинца и хуьлуш дерг, и муьлхха хӀума, ахь деш долу, масала, и хӀума АллахӀана лиъначул тӀаьхьа бен ахь и деш дац хьуна. АллахӀана азаллехь дуьйна хууш дара тахана хӀокху чохь дарсе ладугӀуш 113 хир вуй. И шена хууш дерг стигланаш, латта кхоллале 50 000 шо хьалха Лавхьул-Махьфуз чу дӀа а яздина, охьадиллинера АллахӀа. ХӀинца кхоалгӀа долу дакъа цуьнан АллахӀана лаар. ХӀинца и АллахӀана хууш хилларг, цо дӀа а яздайтина охьадиллинарг, АллахӀана хӀинца лиъча а бен, ахь кхочушдеш дац хьуна иза. Вуьшта аьлча, кхуза чохь дарсе ладогӀа хьо кхуза чу ваьлла вац хьуна АллахӀана лиъна бен. АллахӀана лиъна хьо хӀора а ша-ша тховса дарсе ладугӀуш и кху чохь хилла. АллахӀа хаьржина, хӀинца кху чохь волу хӀора а аса кхиболчарах. Кхиверг шен дӀавижа ваханчохь, важа шен гӀуллакхе ваханчохь, важа шен накъосташца самукъадоккхуш Ӏачехь, важа цхьана къамелашо дӀалаьцначехь, важа цхьа кхечу гӀуллакхо хьовзийначехь, аса дуккха а долчу адамашна юкъара АллахӀа харжа а хаьржина, хьо кху чу вала лиъна. Хьоьга шех лаьцна ладугӀуьйтуш ду. Делан динах дерг, Дела вевзуьйтуш, Ӏакъидатах дерг хьоьга ладугӀуьйтуш ду. Иштта хьо ламазе а ца хӀутту, АллахӀана лиъначул тӀаьхьа а бен. Мел дукха адам ду ламаз ца деш. Далла цкъа а гора а дахаза а цхьаьна мел адам ду. Амма цу дерриге адамашна юкъахь АллахӀа хьо хаьржина, шен ламазе хӀоттуьйтуш. Мел адам ду буьйса тӀееача дижина Ӏуьллуш. Цу дерриге адамашна юкъара АллахӀа хоржий хьо, шена дуьхьал хӀотта лаьий, тахӀажжуде хьо гӀатто цо. Мел дукха адам ду дуьнен чохь Къуръан деша а ца хууш, и деша хуурш, и деша йиш йоцуш, хан йоцуш, бохуш, бевдда, хьаьвда лелаш. Амма АллахӀа хьо хаьржина, ахь и Къуръан деша лиъна цунна. Иштта кхидӀа дех дӀадига иза. Дех дӀадига йиш ю иза кхидӀа иштта. ТӀаккха хьо аццехь кхета везарг хӀун ду? АллахӀа хьайх бина болу къинхетам. АллахӀа хьайна дина долу дика. АллахӀан муха лиъна хьо харжа, муха хаьржина цо хьо? Хьох хаьржина, ас дуккха а долчу адамашна юкъара. Хьо хӀунда ваийтина тахана дарсе? Хьоьга хӀунда дайтина тахана ламаз а? ТахӀажжуде хьо хӀунда гӀаттош ву цо? Иштта дех кхидӀа. ТӀаккха ахь хастам хьанна бан безаш бу? АллахӀан ца лиънехьара, хьо тховса кху дарсе ладугӀуш хир вацара. АллахӀан ца лиъча, хьо ламазе хӀуттур вац. Я хьо Ӏуьйра ламазе гӀоттур а вац. Я тахӀажжуде хӀуттур вац хьо. Я Къуръан кара а лоцур дац ахь. АллахӀана и лиъча бен. Ткъа АллахӀа и лаа а лиъна, цу дерриге адамашна юкъахьа юха а хьо хаьржина цу АллахӀа. ТӀаккха вац и АллахӀ ахь шена хастам бан хьакъ? Ахь шена баркалла ала, хьо шена баркалле хила. Хьо баркалле хила везаш вац и АллахӀ тӀаккха. Ахь хӀун динера, хӀун дика динера ахь, хӀун мах беллера ахь АллахӀан? Цу АллахӀах дерг довзуьйтуш ладогӀа тховса дарсехь хила, ахь мел мах беллера АллахӀан? Цхьа а мах ца белла цхьамме. И ахь санна мах ца белла волу, хьуна юххехь кхин верг, хьуна вевзаш, везаш, мел бу уьш? Хьоьца дарсехь боцуш, масала. Цара ца баларе терра ахьа ца беллера цхьа а мах. Амма АллахӀа царна массарна юкъахь хьо хаьржина. Хьо дарсе охьахаийна. ТӀаккха вац АллахӀ ахь шена хастам бан хьакъ, хьо шена баркалле хила хьакъ вац АллахӀ тӀаккха. И дара. Муьлхха а айхьа дика дича хаалахь, АллахӀана лиъна бен ахь и дина доций. Ткъа АллахӀ хьо харжа а хаьржина, хьоьга и дика дайта лиъна-кх АллахӀана. ТӀаккха ахь ас со тен боху. Ас динарг, ас аьлларг, ас яьккхинарг, ас Ӏоьттинарг стен дуьйцу ахь? Ас со хӀунда оьшу хьуна цу юкъахь? АллахӀана лиъна бен ахь и дина а ма дац. АллахӀ харжа а хаьржина, цо хьо хӀокху гӀуллакхехь лелаварна ахь цу АллахӀана баркалла ала дезаш ма ду, иза кхин хӀума ма дац. АллахӀа лелавина-кх хьо кху гӀуллакхехь. Хьуна гӀуллакх дара-кх иза. Хьуна гӀуллакх. Ахь корта ийба хӀума дац иза, Дала хьуна дина дика ду иза. Хьо мелхо а Далла баркалле хила везаш. Хьо Цунна хьаставала везаш. И ду АллахӀан лаар. Хьоьга дайта лиъна АллахӀан и ламаз, Къуръан дешар, дарсе ладогӀар. Иштта кхидӀа деха. Хьо къаставина, цу дуккха долчу адамашна юкъара къаставина, хьо хилийта лиъна АллахӀан. ТӀаккха мел чӀогӀа баркалле хила везара хьо цу АллахӀан. Оццул дикане АллахӀ хьо кхачош хьо схьавогӀуш хилча. И диканаш АллахӀа Ша хьуна луш хилча, хьо Цуьнан баркалле хила ца везара тӀаккха? И ю и Ӏакъидат. Цу Ӏакъидатах хьо кхетча, и хьуна даг чу а йижича, тӀаккха дӀайовла и цхьа ас со бохуш йолу, етташ йолу кураллаш юй уьш. Уьш аццехь кагло. Букъ бой юьсу и кураллаш аццехь. Муха юьсу аьлча, ас къахьдедина толам баьккхина, ас цхьа ала аьлла хӀара хилла, ас, ас, охьадуьллу цо аццехь. ХӀара шена девзича. ХӀунда дуьллу я муха дуьллу и охьа аьлча, и ас даций кхета иза. Мелхо а АллахӀан лаа лиъна дина дуй ша хӀара. Мел доккха хӀума, мел боккха болх и хиларх, АллахӀан лаа лиъна дина ша хӀара, ткъа АллахӀ ша хӀара дика дайта хаьржинехь, Далла баркалле хуьлу-кх иза. Кураллаш-м цо хьанна еттар ю, я стенах еттар ю, мелхо а Далла баркалле хуьлу-кх иза. Дала кхиниг ца хоржуш, ша хаьржина шега и дайтарна, шен карах и нисдалийтарна, Далла баркалле хуьлу иза. Амма нахана хьалха ас хӀара дина баха цхьа а юьхь яц цуьнан, цхьа а меттиг бац цуьнан, хӀунда аьлча Ӏакъидатах кхеташ ву иза. Хаьа цуьнан ша хӀумма а ца диний. Шен карахь хӀумма а даций. АллахӀа шена пайденна ша лелавиний, цуьнах кхета иза. ТӀаккха а меттигехь йист ца юьсу дуккха йолу куралла. Дуккха йолу куралла аццехь охьа ца йолу тӀаккха, хӀокхунах хьо кхетча. И ю и цундела Ӏакъидат юха а. Цуьнан оьшуш ю и Ӏакъидат. Хийла нисло. ТӀом дӀабаьлча, хьалхара тӀом, я тӀом дӀабаьлча аьлла догу, гена даха а ца оьшу. Тахана а цхьаьна лелаш долу, доьдуш долу хьолаш юкъахь дӀасаладогӀахь. Цхьацца гӀуллакхан, къоман гӀуллакхан, пачхьалкхан, бусалба нехан хьаьдди-ведди лелаш, цу хӀуманца бала кхочуш, цхьаъ дан гӀерташ, цхьаъ лууш, дика лууш лелаш болчу нахе ахь дӀасаладоьгӀча, хьуна хезаш дерг хӀун хуьлу? Догахь цхьа хӀума хилла, цхьа дика дерг, масала. И дика дерг ас дина, со вар, ас аьлларг, со вахар, со вар бахьана долуш хилла, бохуш, цхьаъ хеза хьуна мохь бетташ. ТӀаккха дика ду хьуна, и дуьххьара хезаш мохь хилча, цхьаъ ду моьтту хьуна. Юха дехьа кхечо туху мохь, хӀан-хӀа, ша дина ду иза олий. Вукхо ша дина иза, дӀогарчо ша дина иза, цхьа итталгӀачо ша дина иза. А дуьйцуш дерг цхьа хӀума ду. Цхьаьнга бен дало хӀума а дац. И ша-ша дина бохуш иттех ву мохь бетташ. ТӀаккха хаттар ду-кх: хӀунда оьшуш ду и цу иттанне а? ХӀунда оьшуш ду иза? Ас дина иза бахар. Ас къамел дина, со вистхилла, ас, со вахана, со веана, ас. ХӀунда оьшуш ду иза? Ӏакъидат йоцун дела. Ӏакъидат ца йоьзун дела оьшуш ду-кх. Ца дуьйцу вай цу юкъара до рияъ, и нахана гайтар, ца гайтар, и хӀуманаш ца дуьйцу вай. Деккъа, мел рияъ хила а, ца хила а, хилларг хӀун ду, и кхеташ девзаш мукъане а хилча, кхидӀа хир доцург дара-кх иза. КхидӀа дужур доцург дара-кх иза. КхидӀа еттар йоцуш йолу кураллаш яра-кх уьш. Деккъа хиллачух кхета мукъане а кхетташ. А хилларг хӀун ду? Муьлхха а и нисделла долу дика. Цу дикан бахьана хьо хӀоьттинехь, хӀинца ахьа хӀара ас дина бохуш куралла етта хӀума ма дац цигахь. И иштта далахь нагахь, баккъалла а хьо бахьана долуш. Ахьа тӀаккха меттехь, ас дина бохуш куралла ца етташ, вахана Далла хьо баркалле хуьлу хӀума ду иза. Муха хила везаш ву хьо баркалле? Ва нах ма дукха нах бара. Соьл дика а, соьл воле а, соьл дог цӀена а. И хӀума шен карах хилийта ма дукха бара нах. Амма дерриге нахана юкъара АллахӀа со хаьржина, сан кара хилар хилийтинехь, тӀаккха со Далла баркалле хир ву-кх. Далла хьалхара кураллаш ца етташ, со Далла баркалле хир ву-кх тӀаккха. Цуьнан хастам бийр бу-кх ас тӀаккха. ХӀинца цхьаннена кураллаш етта дог ца догӀу тӀаккха. Ас со бахар тӀаккха дугӀу а меттигехь. Дала лелийна-кх со оцу нахана юкъара къаста а вина, со лелавина-кх АллахӀа хӀокху шен гӀуллакхана, я хӀокху дика хӀуманна, хӀара сан карахула хуьлуьйтуш, аьлла, и кхетча, хӀинца цуьнан шена а ца оьшу и. Цуьнан шена а хӀинца эша а ца оьшу и кураллаш. Ас дина иза бахар. ХӀокхунах кхетча, дукха сиха дӀадолу цуьнгара и важа. ХӀунда аьлча цуьнан и эшча-м кхидӀа а, тӀаккха иза иштта а ма доьду, хӀаллакьхиларе, талхаре. Рияъ тӀе а долий, масала. Ӏакъидат ю иза цундела. И Ӏакъидат йовзича, цунах кхетча, муьлхха хӀума динарг, со ву ас, ас баьккхина толам, ас къаьхьа де дина, ас йоккха топ кхоьссина, ас кхидерг дина, бохуш долчу дерриге къамелан маьӀна цхьаннена и кхин дош ца хеташ, юьстах дуьсий лаьтта. Иза юьстах лаьтта. ХӀунда аьлча долчу хьолах и нийса кхеттан дела, нийса цуьнан девзанай дела. И Ӏакъидат яра иза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш кхиийнарг цу тӀехь. И Ӏакъидат яра иза, цу асхьабаш шайна тӀаьхьа богӀуш болу табиӀинаш кхиийнарг. Иштта ша кхиочо цу тӀехь кхиавеш кхидӀа а вай заман кхаччалц схьайогӀуш ерг и Ӏакъидат яра иза. Цундела хьуна карабо-кх цу ислам дин тарихехь нах хьоьга инзаре тамаш бойтуш. Тахана долчу хьоле хьо хьаьжча, хьо инзаре Ӏада вуй вуьтуш. Халид бин Валид. Цхьа эскархо вара тӀемалошна юкъара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхелхинчул тӀаьхьа Абу Бакр халиф волуш, цо кехат дохьуьйту Шам-махкахь амир гӀазотехь ша амир хӀоттийна волчу Абу Ӏубайдате. Делан цӀарца дӀа а доладой, цуьнга олу цо: «Ша хьо амир волчера дӀаваьккхина. Хьан метта Халид бин Валид амир хӀоттийна ша. Цуьнга ладугӀуш хила, муьтӀахь хила. Вассаламу Ӏалайкум». Кехат дӀакхочуш, схьадосту, доьшу, деш ма-веллина, амирах эскархо хуьлу. И муха хуьлу? Халид бин Валид схьа а вогӀий нуьцкъала: «Ва вилла диллал хӀинца хьайн карара дерг. ХӀинца сов баха халиф ву амир», аьллий? ХӀан-хӀа. Иза и Ӏакъидат ца юзучара лелош дерг дара. И аз со бохуш кураллаш етташ берш буй, цара лелош дерг дара иза. Ткъа хӀокху Ӏакъидатехь кхиъна кӀентий ма бу. Кхарна юкъахь цу тайпа дерг дожа йиш яцара. Дожа а ца доьжнера цундела цкъа а. Кехат дешна ма-веллина, Халид бин Валид шега иштта кехат кхаьчна: «Хьо амир ву, со хьан эскархо ву». Ва муха хуьлу цу тайпа дерг? Дерриге эскар, Шамехь долу дерриге эскар шен карахь долуш, цу эскаран куьйгалхо: «ХӀун дина, хӀун даьлла соьгара, хӀун динчун воккхуш ву со дӀа?» Цхьа а къамел дац. Цхьа а къамел цигахь дан дац. Со гӀазот юкъара аравоккхуш ваций? ТӀаккха хӀун башхалла ю? Цу эскаран хьалха а ваьлла дича и гӀазот, цу эскаран юкъа а хӀоьттина дича и гӀазот. Ас деш дерг, мел мича ваьлла хӀун а ас дича а, Далла лиънарг бен дац. Далла со ву лелавеш шен гӀуллакхана. Кхин сов сан карахь хӀумма а дац. Иштта дӀадоьду хьал. Цхьаллиг цхьа ши эскар гӀатта а ца до Халидан дуьхьал. Я Абу Бакарера бехкаш ца доху, ахьа со хӀун динчун ваьккхина, суна жоп ло, ас хӀун динера, соьгара хӀун даьллера, бохуш долу къамелаш ца до. Бахий чекхдаьлла-кх, хьо амир ву хьуна, со эскархо ву хьуна. И цхьа Абу Ӏубайда хилла хир ву-кх иштта цхьа чӀогӀа. Вац. И Ӏакъидат евзарг верриге хуьлу и иштта. ХӀунда аьлча цунна хаьа, ша еш йолу Ӏамал хьанна еш ю, хӀунда еш ю, муха еш ю, ша и яр бахьана а хӀун ду, шена и бахьана хӀоьттинарг мила ву, цуьнан ша баркалле хилар, и дерриге а. Кхечу хуьлу и Ӏакъидат евзарг. Цул тӀаьхьа Абу Бакр кхелха, Ӏумар халиф хӀутту, хӀинца Ӏумара юха кехат дохьуьйту Шем-махка. Халид бин Валид, Делан цӀарца дӀа а доладой, хьо ша амир волчуьра дӀаваьккхи хьуна. Тахана дуьйна амир Абу Ӏубайда ву хьуна. Цуьнга ладугӀур ду ахь, цо бохучун муьтӀахь хир ву хьо. Вассаламу Ӏалайкум. ДӀакхечи кехат, дӀадийши, дешна ма-веллина, амирах эскархо хили. Халид бин Валидахий, хӀаъ, АллахӀан тур аьлла, цу АллахӀан элчано шех цӀе яьккхинарг амир волчуьра дӀаваьккхиний, хӀаъ. Амма муьлха гӀаттам бира цо цунна дуьхьал? Цхьа а гӀаттам ца бира. Вайна вевзаш волу, керста волуша я бусулба волуша ша юкъахь волу эскар цкъа эшна а воцуш волу Халид бин Валид амир волчуьра дӀавоккхуший? ХӀаъ. ХӀун до цо тӀаккха цу гӀуллакха дуьхьал? Цхьа а хӀума ца до-кх. Соьга иштта кехат кхаьчна, хьо хӀинца амир ву хьуна, со хьан эскархо ву хьуна аьлла. Халид ибн Валид юьстахвели, кхин хӀума ца хили-кх. А хӀунда ду хӀара дерриге а? Ӏакъидат йоьшуш уьш хилла дела. АллахӀе лаа маца бен и дерриге доций девзаш, цунах кхеташ. АллахӀна лиънарг ду хилларг. АллахӀна хӀара лиъна долуш, шега и кхидерг хилийта лур дацара. АллахӀна, масала, хӀинца лиъна Халид бин Валид амир волчуьра дӀавала. ХӀинца шен лаахь Халид бин Валиде гӀаттам байта, и дерриге эскар дуьхьал даккхийта, шега мел велуш верг ве а ве, амма и амир волчуьра дӀавер ву. ХӀунда аьлча АллахӀна лиъна хиллера иза. АллахӀе кхелехь иштта яздина хиллера иза. АллахӀна хууш дара иза иштта азаллехь дуьйна. ХӀинца иза ца хилча ца долуш дерг ду. ХӀинца ахь эрна хьо халчу хӀитто оьшуш хӀума а дац. Ас хӀара дина хиллехь, кхин дина хиллехь, со чохь хиллехь, арахь хиллехь, и дерриге а. И дерриге а хӀинца кхидӀа кху юкъахь оьшуш дац. Нагахь хьо Ӏакъидатах кхеташ валахь, хьо и йовзуш валахь. И яра и Ӏакъидат. АллахӀна лиънера Халид бин Валид амир волчуьра дӀавала. ХӀинца шена луъург цуьнга дайта, шен ницкъ мел кхочург. Муьлхха гӀаттам байта цуьнга, и дӀа ма вер ву. ДӀавала-м дезар ду цуьнан. ХӀунда аьлча АллахӀна лиънарг и дарий хиъна вайна хӀинца тӀехь. Масала. Иштта хуьлу и Ӏакъидат йовзича. Ша деш дерг Делан дуьхьа дар. И ша дина даьлларг ас, со, ас дина, ас къаьхьа кураллаш ца еттар. И дерриге цунах доьзна ду. Сахьибун-Накъб аьлла вайна вевзаш волу Ӏуьрг даьккхина къонах. Девзаш ду вайн дийцар, массарна а хезна вайна ШуӀайб-пера и. Ткъа хӀун дара цо динарг? Цо динарг дер дара вайга далур доцург. Муьлха хӀумано дайтинера цуьнга иза? И цуьнга дайтинарг Ӏакъидат яра. И кхеташ вара, ша динарг АллахӀе лаамца дина дуй, АллахӀа лиъна, цо пурба делла дина дуй. Вуьшта аьлча, оцу диканехь АллахӀ ша лелавина-кх ша. Шена гӀуллакх хилла-кх цунах, ша пайда эцна-кх цунах. Амма ас толам баьккхина, со вара Ӏуьрг даьккхина чу ваханарг, ас, ас. Цуьнан ша хӀумма ца диний хаьа. Ша цхьа а хӀума ца диний хаьа цуьнан. Дала ша цу гӀуллакхана лелийний хаьа цуьнан. Цундела цу Далла баркалле а ву иза. Кхин сов хӀума дац-кх. Ас толам баьккхина медал, хӀун медал, ас хӀума ца дина цхьа хӀума. Бахам, хӀун бахам, хӀун дина ас? Ва хьо вуй и хаийта, хӀун динчун хоуьйтуш ву? Далла хууш долуш дац иза. Нахана вовзийта хӀунда вовзуьйтуш? Далла вевзаш вац. А ас хьенан дуьхьа дина, иза Делан дуьхьа дина я нехан дуьхьа дина? И ю и Ӏакъидат. Иштта дӀадеха. Дуккха хӀума хьан дахарехь. Дукха хӀума карор ду хьуна кху юкъа доьдуш. ХӀара дакъах дерг довзахьара, дика кхетахьара цунах. Дика ийман диллина далахьара адам, ма чӀогӀа дукха кураллаш, ма чӀогӀа дукха ас-со бахарш, ма чӀогӀа дукха йиш яц бахарш. И дерриге а юьстах диллина хир дара. Юьстах дисина хир дара. И дерриге а лелаш хир дацара адаман юкъахь. Кхеташ хилча, Далла лиънарг бен дац и хӀара. ТӀаккха ахь кураллаш хьан еттар ю, ас-со мича бохур ду, хьаьнга бохур ду? И ю-кх и Ӏакъидат. ТӀаккха цул тӀаьхьа АллахӀан азаллехь дуьйна хаа а хиъна, стигланаш, латта кхоллале 50 000 шо хьалха АллахӀа Лавхьул-Махьфуз чу дӀа а яздина, цул тӀаьхьа АллахӀан лаа а лиъна, хӀинца и ахь деш дерг дуй, иза диъалгӀа дерг, ал-халкъу, кхоллар, иза АллахӀа кхуллуш ду хьуна. ХӀинца кхетий хьо, айхьа дечу юкъахьа хьайн хӀун дакъа ду, мел дакъа ду, хӀун меттиг бу, ца кхета хьо. И ахь дина долу, и ахь баьккхина болу толам хуьлийла иза, масала. И ахь дина долу хьайн дагахь доккха хӀума, я къаьхьа де. Иза АллахӀан хьоьга дайта лиънера, хьуна юххехь кхин уьш миллион, миллиард воллушехь. Хьоьга дайта лиъна АллахӀ хьо хаьржинера. ТӀаккха баркалле хила везарг хьо вац хӀинца. Дика ду. Дийцира вай цунах. Хьоьга дайта лиъна хьо хаьржинчул тӀаьхьа, хӀинца и ахь деш дерг АллахӀа кхуллуш ду иза, хьо вац и кхуллуш верг а. И толам АллахӀа луш бу иза, хьо вац иза. Хьан карах дац иза. Хьо бахьана ду хӀоттийна, АллахӀа хӀоттийна цу хӀуманна. Амма кхин ахь дина цхьа а хӀума дац. Ахь цхьа а толам ца баьккхина, ахь цхьа а хӀума ца яьккхина. Цу гӀуллакх юкъахь АллахӀа хьо лелавина-кх. Ахь пайда эцна-кх цу хӀуманах хьайна. Ахь куралла шен хӀума дац цигахь, хьайна пайда эцна ахь. Хьайн гай юьзийна аьлча муха хир дара? И ду ахь динарг, хьуна цунах хила пайда и бу. Хьайна гӀуллакх хила долчу хӀуманах ахь нахана тӀаккха куралла еттар ю, ас дина, ас бохуш. Цхьа хьайна бен ахь цу юкъахь дина хӀума а дац. И лиънарг АллахӀ ву, цул тӀаьхьа и делларг, и кхоьллинарг иза а АллахӀ ву. А хьо мила ву? Хьо бахьана ду-кх Дала лелийна цу юкъахь. Цуьнан баркалле хилахь, цуьнан хастам бехьа, кхин хӀума ца оьшу хьуна.